mnogo znači da je policija tu. Ja pošto živim ovde u Gračanici, ja ih viđam svakodnevno, zato što oni patroliraju non stop. Njënga detyrat e policisë e Kosovës është që të ruaj vendet e trashëgimisë kulturore në Kosovë, pavarësisht nga rëndësia e tyre etnike dhe kulturore. Policija Kosovë ostaje posvećena u ispunjavanju svih dužnosti neophodnih za zaštitu objekata kulturno-verskog nasljeđa na celoj teritoriji Kosova.